Teatr Polskiego Radia. Scena wspomnień. Zbigniew Jerzyna. Gasnące kolory. Pierwszy wypity w życiu. Nie, panie Cuk, drugi, więc... Jak zawsze. Już się robi. O, proszę bardzo. Lepiej. Znacznie lepiej. Przepraszam, już idę, szanowna pani. Och, pierwszy kieliszek działa na mnie jak podpalony ląd. Mówił pan coś? Nie. Ten tępy węzeł na czole wreszcie się rozluźnia już. Już jest znacznie lepiej. To zaczęło się, proszę pana. Tak, słucham, panie Cuk. W dzieciństwie. Nadmiar zachwytu. Niezrozumiałe tęsknoty. Mieszkałem na wsi. Którejś wiosny biegłem przez świeżo zaorane pole. Biegłem zachłyśnięty zapachem ziemi i powietrzem, sobą. Potem nie miałem już siły. Padłem na wilgotną ziemię, wie pan, płakałem. Miałem chyba 12 lat, kiedy dorośli poczęstowali mnie szklaneczką bimbru. Boże. Czułem się jak Napoleon. Cały świat przenikał we mnie. Wszystko było moje. Wszystko! Nie, czyż pan wypił kielicha już pijany. I z nadmiaru miłości. Piekło jest tym, że nie można już bardziej kochać. Rozumie pan? Kto to powiedział? Mniejsza z tym. Mniejsza. Pierwsze dziewczyny. Rączka wyobraźni. Trzeba było to czymś ugasić. Inaczej ani kroku dalej. Ani kroku do przodu. Panie Mudzie, jednak. Tak, a u mnie, panie Cuk, jak w aptece. Proszę bardzo. Wylali mnie z pracy. No i co? Co? Czytał pan kiedyś Szekspira? Przepraszam. Szekspira, niech pan posłucha. Ludziom potrzeba trucizny. Lecz nie mogą jej kochać. No, panie Edwardzie, filozof z pana. Filozof. Pan? A jadł pan chociaż śniadanie, bo tak od rana, bez zakąski? Panie Edmundzie, nie ma pan pojęcia, jak ja lubię przyjść rano do knajpy. Tak biało. Cicho. Właśnie. No, czyste obrusy. Czuję się tak, jakbym przystępował do komunii. Czy pan jest wierzący? Bo ateiści to przeważnie abstynenci. No, pan to na pewno wierzy. Przepraszam, muszę iść na zaplecze. Naleję panu jeszcze jednego, dobrze? Z Bogiem, panie Edwardzie. Tylko nie wstąp pan do piekieł przed południem. Przepraszam. Byłem wtedy ministrantem. Majowe. Zachód słońca filtrowany przez witraże. Mistyczne,
Takie brzmienie łaciny za wahadzidła. Dziewczęta w prezbiterium. I znowu te absurdalne tęsknoty. Słodycz, skrucha i uniesienie. O Boże. Rozkoszne ciepło wcieka do żyła. Ta ognista kula rozrywa się w żołądku. No. Trzeba pić po pół. Zaoszczędzać, no. Nie jestem już szczeniakiem. No. Co? Smutek mój pozbawiony jest źródeł. Pozbawiony. No. Nie jestem już szczeniakiem. Tak. No, trzeba pić po pół. Sofa. Sam do siebie gadasz od rana? A jak łatwo wtedy było wypić te pierwsze kieliszki z dorosłymi. Jak to imponowało. Opowiadali swoje wojenne przygody. Tak, z rozszerzonymi oczami. Tak, z rozdziawioną gębą słuchałem. Ach, jak ja im zazdrościłem. Chciałem też pić tak jak oni. Kazio, partyzant. No jednym ruchem ręki rozlewał litrówkę do szklane. I nie uronił nawet kropli, wie pan? No tak. Oj, te no to jeszcze partyzanckie pieśni. No tak. Proszę bardzo. Oj, panie Edmundzie. Jak ja im zazdrościłem. Oj, żal mi ciebie. Chłopaczku. Panie Edmundzie, panie. Niech pan zobaczy to zdjęcie. Mhm. No, nie? Te długie włosy. No. Ładnym byłem gówniarzem, co? No powiedz pan, no. No ładny byłem. No niewiele się pan zmienił. To konserwuję. 100 lat pan będzie żył, serce jak dzwon. To zdjęcie, to... Zdjęcie z krzyża. No. I co teraz? Co? Można było inaczej, cholera. Można było wszystko inaczej. Inną ścieżką. Panie Edmundzie. Tak, szuro. Coś pan powie. W życiu trzeba myśleć tylko o sobie. O sobie! Panie Edmundzie, dbać tylko o siebie. Kochaj bliźniego jak siebie samego. Inaczej jest krach. Wali się jak Boga kocham. Wszystko się wali. Zwariuję. Daj pan jeszcze jednego. Proszę bardzo. Zwariuję. Południe, jak tańczy. Idzie prosto w słońcu. To słońce gorąco. Pijany w słońcu. Z takiego nie ma żadnego pożytku. W łóżku też się roztopi. Bydle. Cham. Nie utrzyma domu. Nie zarobi na chleb. Ma pretensje do całego świata. Jeszcze czasami bije. Idzie prosto w słońcu. Samo południe. Wszyscy pracują. Dzieci w szkole. A on tańczy. Wstydny. Koszula wylazła mu z portek. Jakie ma tempy. Uparte ślepki. Boi się nas. Patrz. Biegnie się. Ucieka. Ucieka od nas. Ucieka. Prosto w słońce. Chyba uniósłby się w powietrze. Boże. Na niech go to roztrzaska. Thank you.
Edmundzie, panie Edmundzie. Co? Czy to się nigdy nie skończy? Wiedziałem, że pan przyjdzie. Obudziłem się w południe i poczułem, jak moja wątroba wysyła śmiertelne sygnały do mózgu. Tak źle, panie Cu? Wczoraj żona odeszła. Też pan ma zmartwienie. Panie Edwardzie, dzisiaj w napęczki tego towaru. Dzisiaj są łatwe. To moja żona, panie Edmundzie. To moja żona. Przyszedł pan w samo południe. Już nalewam. Pod pełnię dnia, panie Cuk. Pod wysokie słoneczko. Proszę bardzo. Dziękuję. Czuję, jak gasną mi w oczach kolory. Ślepnę. Panie Edmundzie, ślepnę. A wiesz pan, panie Cuk, mówią, że pijak jest daltonistą. Nie pijak. Nie pijaczyna. Nie lubiący wypić. Nie wylewający za kołnierz. Panie Edmundzie, nie pijak. To już jest dalej. To jest piekło. Jak mi pan dajesz jednego? Proszę bardzo. Wie pan, trzeba zalać te przeklęte płomienie. Panie strażak, Wisła się pali. Zacząć wszystko od nowa. Napisać do Zosi. Wszystko zacząć od nowa. Przeprosić. Przebłagać. Czy to możliwe? Boże, zatrzymać to rozlatane wahadło. Chciałam ci pomóc, Edwardzie. Zosiu. Po brzegi wypełnione miłością do ciebie. Zosiu. Już nie słyszałam twojego głosu, tylko usłyszałam twój nieustanny bełkot. Nie czułam twoich ramion. Nasze noce były koszmarem. Nasze noce brudne, śmierdzące. Nie potrafiłeś czuwać nade mną. Twoje niewidzące oczy. Zaczerwienione i samolubne twarz pijaka. Tyle razy wracałam pełna nadziei. Nie mam już siły. Brak mi czułości. Umarłam otwarcie. Odchodzę na zawsze. Dziwka. Zdradzała mnie. Oszukiwała. Kłamała, panie. O, z kim teraz śpi? Panie, na pewno chodzę nago po pokoju. Bez odrobiny wstydu. W środku dnia kochają się. W wymyślnych pozach. W środku dnia. Kocham bezgranicznie. Bez ciebie. Ty nigdy nie zrozumiesz. Jak wielką muszę staczać walkę o chwilę jasności. O najprostszą decyzję. Zwykłą. Ludzką świadomość. Panie Cuk, co się pan tak kołysze? Niosę prostownik. Panie Edmundzie, kochany, nie można żyć bez miłości. No, nie można. Bez miłości świat jest pusty. Pusty, wie pan. Przemijanie, jakbym jechał w ostatnim wagonie pośpiesznego pociągu i widział te umykające tory. Ktoś musi mi pomóc. Na Boga. Ktoś mi musi pomóc. Oj, daj pan spokój. Nie wolno się rozklejać.
Palni sobie pan jeszcze jednego i cześć. No, no przepraszam, muszę iść, bo nowi goście. Znowu przyjdzie wieczór, zmierzch, długi, męczący jak wieczność. Ja, jakbym był ukrzyżowany na werku zegara, słyszę tę piekielną pracę jego mechanizmu, słyszę najdrobniejsze szmery, dźwięki. Dlaczego jeszcze nie krzyczę? Dlaczego? Halo? Śpi pan? Obudź się pan. Panie Cuk, czas do domu. Już wieczór. Zaraz zaczną grać. Do domu, jazda. Panie Edmundzie, posłucham. Nie. Tylko ten kawałek. Nie. Lulu! O, daję jeszcze panu jednego. I Lulu w kimonko, panie Cuk. Jazda. A to jest dopiero szlagier, no. Kochana. Przepraszam. No dobra. Ja naprawdę chciałem od nowa. Powiedz, co? Panie Edmundzie, kochany. Panie Edmundzie, ona była taka piękna. Ja to wszystko zmarnowałem. Nie mogłem znieść, gdy płakała. Zosia, tak, będę pił. Ale chciałem wszystko zacząć. Od początku. Bez miłości nic. Proszę. Nic. Rany boski. Wynieść go, wyrzucić za drzwi. Nie żyje. Daj pan spokój. Śpię się jak świnia. On jest chory. Ładnie mi chory. Leży oklapły jak wór. To jeszcze młody człowiek. Nie rozumie pan, że on jest chory. Człowiek. Takiego to tylko kopnąć. No, trzeba coś robić. Może karetkę robić. Licy. Karetłada. Nieboszczyk. Z imieniem uciaci. A nie. Daj latarkę. Zaświeć mu w twarz. Obywatelu. Obywatelu, wstawajcie, to nie hotel. Załóż! Nie reaguj. Trzeba go zabrać. Panowie, to jest chory człowiek. Na schodach wielki pająk położył mi rękę na ramieniu. Cały oblałem się zimnym potem i zemdlałem. Nie picuj, Cuk, na wódkę trzeba zapracować. Panowie, przysięgam. Jeden kieliszek, bo wykorkuję pan. Mont! Ale idź pan do domu, bo każę pana wyprowadzić. Nie. Zrozumiano? Nie. Ja tu zostanę. Zostanę tu do końca! Orkiestra! Zmarnowałeś swoje życie, Edwardzie. Synu, słyszysz mnie? Edwardzie, synku, nie bój się. Synku, twoja matka. W cyklu Scena Wspomnień
Teatr Polskiego Radia przedstawił słuchowisko Zbigniewa Jerzyny pod tytułem Gasnące kolory. Wystąpili Cuk Zdzisław Wardejn, barman Witold Kałuski, ktoś Zygmunt Listkiewicz, głos żony Elżbieta Kępińska, głos matki Jadwiga Kurylakówna. Jedna Jolanta Lotte, druga Mirosława Krajewska. Człowiek pierwszy Stanisław Gawlik, człowiek drugi Bogusław Stokowski. Milicjant pierwszy Marian Rółka, milicjant drugi Czesław Mroczek. Realizacja akustyczna i reżyseria Andrzej Pruski.